بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 30 логӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяханчу мажлисехь тӀаьххьара хьехийра вай Ӏумар, радияллаху Ӏанху, асхьабех дагавалар, Къудс-гӀала схьаяккха вахаран хьокъехь. Царех цхьаберш Ӏумар вахийта реза хилира, вуьш Ӏумар вахийта реза ца хилира. Царех массарех ша дагаваьллачул тӀаьхьа Ӏумара ваха сацам бира. Новкъа вала кечам бан а волавелира иза. Ша кечам бина ваьллачул тӀаьхьа шеца мухӀажирш буьгуш, ансарш буьгуш, Шам-махкахь болчу бусулбачу нахана гӀонна гӀеххьа долу эскар а дуьгуш, новкъа велира Ӏумар. Цу бехачу новкъа шаьш гӀучу хенахьа, хӀора Ӏуьйра ламаз шаьш мел до, шеца болчу накъосташна тӀе а оьрзий, олуш вара Ӏумар: «الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام», хастам бу-кх АллахӀан, исламаца вай чӀагӀдина волчу, «وأكرمنا بالإيمان وأكرمنا بمحمد صلى الله عليه وسلم», ийманаца а, Мухьаммадаца а вай сийдина волчу, «فهدانا به من الضلالة», цуьнца тиладеллачара нисдина цо вай, «وجمعنا به من الفرقة», цуьнца декъаделлачара гулдина цо вай, «وألف بين قلوبنا», вай дегнаш юккъехьа уьр тесна цо, «ونصرنا على الأعداء», мостагӀашна тӀехь вайна гӀо а дина цо, «ومكن لنا به في البلاد», цуьнца махкашкахь вай чӀагӀдина цо, «وجعلنا به إخوانا متحابين», АллахӀа цуьнца вовшех дезаш вежарий дина вай. «فاحمدوا الله عباد الله على هذه النعم». ХӀара ниӀматаш цо даларна АллахӀан хастам белаш, хӀай АллахӀан лай, «وسلوه المزيد فيها والشكر عليها». И ниӀматаш совдахар а, цу ниӀматашна шайга шукар дайтар а дехалаш АллахӀе. «وتمام ما أصبحتم تقلبون فيه منها». Шаьш цу ниӀматашкахь долуш, Ӏуьйренга девлла долу ниӀматаш шайна кхочушдар а дехалаш цуьнга. «فإن الله يريد الرغبة إليه ويتم نعمته على الشاكرين». Баккъалла АллахӀ шега дехар дезаш ву шуна, шукар дечарна шен ниӀмат кхочушдеш ву шуна. Иштта Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Шам-махка дӀакхечира. Шам-махка дӀакхаьчча, Ӏумар уггаре хьалха Джабияте вахара, хӀунда аьлча бусулбачу нехан тӀеман куьйгалхой Ӏумар тӀелаца Джабиятехь вовшах бетталуш бара. Джабияте Ӏумар дӀакхаьчча, уггаре хьалха цунна дуьхьал веара Абу Ӏубайдатте, Язид ибн Аби Суфьянне. Ӏумара, радияллаху Ӏанху, шиъ марвеллира и шиъ. Цул тӀаьхьа Ӏумарна тӀекхечира Халид ибн ал-Валид. Ӏумара салам делла, къевллина марвеллира Халид а. Иштта чӀогӀа сийдина, лерам бина, вазвина тӀелецира Джабиятехь бусулбачу наха Ӏумар. Ӏумар схьакхаьчна цхьа хан яьлча, Джабияте схьакхечира Ӏамр ибн ал-Ӏасе, Шурахьбил ибн Хьасанатте. И шиъ Джабияте схьакхаьчначу хенахьа, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, шен говран тӀехь хиъна Ӏаш вара. ТӀаккха цхьацца агӀор тӀе а вахана, шен говра тӀехь хиъна Ӏаш волчу Ӏумаран голаш тӀе барт баьккхира цаьршимма. ТӀаккха Ӏумар, радияллаху Ӏанху, шен говрара вахьавоьссира. Говрара вахьа а воьссина, къевллина и шиъ мара а воьллина, цаьршинна коьрта тӀе барт баьккхира Ӏумара. Джабиятехь бусулба нах вовшахкхетна бевллачул тӀаьхьа, бусулбачу нахана хьехар деш вистхилира Ӏумар. Элира цо: «АллахӀан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: „ХӀинца со ма-хӀоттара дӀа а хӀоьттина, أحسنوا إلى أصحابي, сан асхьабашца дика хилалаш, ثم الذين يلونهم, цул тӀаьхьа царна тӀаьхьабогӀучаьрца дика хилалаш, ثم الذين يلونهم, цул тӀаьхьа царна тӀаьхьабогӀучаьрца а дика хилалаш. ثم يجيء قوم, цул тӀаьхьа цхьа нах богӀур бу, يحلف أحدهم على اليمين قبل أن يستحلف, царех цхьаъ шега дуй баар дехале дуй бууш хир ву, ويشهد على الشهادة قبل أن يستشهد, тешалла дар шега дехале тешалла деш хир ву. فمن أحب منكم أن ينال بحبوحة الجنة, шух лууш верг юккъерчу ялсамане кхача, فليلزم الجماعة, бусулбачу нехан тобанца хуьлийла иза, فإن الشيطان مع الواحد, баккъалла а шайтӀа цхьаьнца ду шуна, ша волчуьнца ду шуна, وهو من الاثنين أبعد. Ткъа шиннех иза мелла а гена ду шуна. ولا يخلون رجل بامرأة فإن ثالثهما الشيطان. Шена хийра йолчу зудчуьнца цхьаллиг цхьа къонах юьстагӀа ма волийла, ша ма вуьссийла, баккъалла а цаьршинца кхозлагӀа дерг шайтӀа ду шуна. ومن سرته حسنته, ша бинчу дикачу белхо гӀадвигнарг, وساءته سيئته, ша бинчу вочу белхо шена цатам бинарг, فهو مؤمن, иза ву шуна муъмин. Иштта хутӀбат дина Ӏумар, радияллаху Ӏанху, ваьллачул тӀаьхьа Абу Ӏубайдат вахиира Ӏумарна дийца, Шам-махкахь шаьш дина долу тӀемаш, цу тӀемашкахь шайна тӀехӀиттина долу баланаш, шайна тӀехӀиттина йолу халонаш йийца вахиира иза. Ӏумар Абу Ӏубайдате дикка ладугӀуш Ӏаш вара. Цхьайолчу хенахь Абу Ӏубайдат шайна тӀехӀиттина долу баланаш, шаьш лайна йолу халонаш хьахийча, Ӏумар велха волалора. Цул тӀаьхьа метта а вогӀий, юха а Абу Ӏубайдате тап олий ладугӀара цо. Иштта Абу Ӏубайдатте Ӏумарре къамел деш Ӏаш волуша делкъа ламаз хан хилира. Делкъа ламаз хан хилча, Ӏумара Билал схьакхайкхира. Билале элира цо: «ХӀай Билал, АллахӀан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш бу хьоьга азан дар доьхуш, шайн пайхамаран хенаш ахь шайна дагаяхкийтар доьхуш бу уьш». ТӀаккха Билал Ӏумар лаам а, асхьабин лаам а кхочушбеш азан дан реза хилира. «Аллаху акбар!» аьлла, шен чӀогӀа долчу озаца мохь туьйхира цо. И мохь хазарций, асхьабин дагӀмашка зуза хьаьдира. ТӀаккха Билала шен азанехь «Ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах» аьлла мохь тоьхча, боллу асхьабаш белха буьйлабелира. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагавеанера царна, шаьш пайхамарций яьхна йолу хенаш дагаяьхкинера царна. Шайна цӀаллиг цӀа а пайхамар гина воцуш болу табиӀинаш цхьаьна белха буьйлабелира асхьабаш дукха тӀех сов белхарна. Цу дийнахь бусулбачу нахех воьлхиш бен гуш цхьа а вацара. Иштта Билале азан дайтина, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, хьалха а ваьлла бусулбачу нахе делкъа ламаз дайтира. ТӀаккха бусулба нах делкъа ламаз дина бевллачул тӀаьхьа Къудс-гӀалан куьйгалхо схьакхечира Жабияте. Ӏумарца Къудс-гӀала бусулбачу нахана схьалуш барт язбан веанера иза. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, барт язбира цуьнца. Къудс-гӀалахь болчу керист нахана, церан дагӀмашна а, даьхнешна а, килсанашна а, жаӀаршна а, церан динна а кхерамазалла а луш, джизйат ялар царна тӀе а дожош. Иштта цу гӀалара румхой а, къуй а арабахар а царна тӀе а дожош. Цул сов цу гӀалахь жуьгтех цхьа а вохуьйтур вац аьлла, бехкам хӀоттийра Ӏумар. И бехкам хӀоттабе аьлла бехнарш цу гӀалахь бехаш болу жаӀар динехь болу керист нах бара. Цу езачу гӀалахь жуьгтех цхьа а шайца ваха ца лиънера царна. Цундела Ӏумара, радияллаху Ӏанху, цу гӀалахь цхьа а жуьгти вохуьйтур вац аьлла, бехкам хӀоттийра цу барта юккъехь. И барт ша язбина ваьллачул тӀаьхьа, цу барта тӀехь теш хӀоттийра цо Халид ибн ал-Валид, Ӏамр ибн ал-Ӏас, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф, МуӀавият ибн Аби Суфьян. Иштта и барт хилла баьллачул тӀаьхьа Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Жабиятера Къудс-гӀала дӀаваха кечам бан волавелира. ТӀаккха Абу Ӏубайдат веара Ӏумарна тӀе, таммай когаш долуш, онда дегӀ долуш цхьа говр ялош. Иштта кӀай духар деара цо Ӏумарна тӀедоха. Элира цо: «ХӀай муъминнех амир, хьо кху говра тӀехиъча товш хир дара, хьуна лела атта а хир дара. Цул сов хӀинца хьайн долчу куьцаца вайца барт бина болчу жаӀар динехь болчарна хьо гар а ца деза тхуна». Ӏумар, радияллаху Ӏанху, духар этӀа а этӀа йоманаш летийна хилла, цундела боху цо: «Иштта долчу куьцаца цу керист нахана хьо гар ца деза тхуна». ТӀаккха Ӏумара цо деана долу духар дӀа а теттина, говр схьаийцира цуьнгара. Цу говра тӀехиира Ӏумар. Ӏумар тӀехиъча, и говр йоргӀаболар а дина, сиха елла дӀайолаелира. Ӏумара дукха сиха сацийра и говр. Сихха оцу говра тӀера охьавоьссира иза. Элира цо: «خذوا هذا عني, дӀаэца хӀара соьгара, فإن هذا شيطان, боккъалла а шайтӀа ма ду хӀара, وأخاف أن يغير علي قلبي, кхо сайн дог хийцарна ма кхоьру со». ТӀаккха бусалбачу наха цецбевлла элира цуьнга: «ХӀай муъминнех амир, хӀара кӀай духар ахь тӀедоьхча, цу онда йолчу говра тӀе а хьо хиъча, гар хаза а хир ма дара, нахана юккъехь хьахор дика а хир ма дара, джихӀадехь гӀолехь хир ма дара». ТӀаккха Ӏумара элира цаьрга: «ويحكم, дакъаза ма довла шу делахь, لا تعتزوا بغير ما أعزكم الله به, сий ма лехийша АллахӀа шайн цуьнца сий ца динчуьнца, فتذلوا, нагахь аша лехахь, сийсаздевр ду шу. АллахӀа ислам динца сий дина шу. Ислам динца а доцуша, кхидолуш долу хӀуманашций шу сий леха дуьйлалахь, فتذلوا, сийсаздевр ду шу». Иштта Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Мадинатера ша араволучу хенахь шена тӀехь хилла долчу духарца, Мадинатера ша араволучу хенахь шен хилла долчу куьцаца шен эскарш тӀаьхьа а хӀиттийна, Джабиятера Къудс-гӀала дӀаваха новкъа велира. Бусалба нах Къудс-гӀалан герга кхаьчначу хенахьа буьйса яра тӀееана. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, шен эскаршций Къудс-гӀалан уллехь болчу цхьана гу тӀехь нисвелира. Цу гу тӀера дӀахьевсча, Къудс-гӀалех бӀаьрг кхийтира церан. ТӀаккха бусалбачу наха массара а цхьатерра «Аллаху акбар» аьлла, такбир дира. Цу заман чохь дуьйна и гу Джабалул-Мукаббир, такбир дечун лам аьлла, бевзаш бу, тахана а цхьаьна цу цӀарца лаьтташ бу иза. Цу гӀалан герга шаьш кхаьчначу хенахь тӀееанарг буьйса ялахь а, сатассалца, са ца тохалуш бусалба нах буьйсин юккъехьа цу гӀала чу бахара. Цу гӀалара коьрта мозгӀар дуьхьал веара Ӏумарна. Уггаре хьалха шайн динехь уггаре еза лоруш йолу, сийлахь лоруш йолу Ал-Къиямат олуш йолчу килсан тӀе вигира цо Ӏумар. Ӏумаре дехар дира цо, цу килсан чохь ламаз дахьара ахь аьлла. Амма Ӏумар цу килсан чохь ламаз дан реза ца хилира. Ӏумара элира цуьнга: «Нагахь тахана ас кху чохь ламаз дахь, цхьа хан-зама яьлча, Ӏумара ламаз дина меттиг бу хӀара аьлла, бусалбачу наха шуьгара и килс схьаяккхарна кхоьру со». Цул тӀаьхьа Ӏумара элира: «Акъса маьждиг гайта шена», аьлла. ТӀаккха цхьана хенахь жуьгти а хилла, хӀинца бусалба волу КаӀб ал-Ахьбар олуш волчо Акъса маьждиган тӀе вигира Ӏумар. И маьждиг гучудоллушехь Ӏумара элира: «الله أكبر، هذا والذي نفسي بيده مسجد داود عليه السلام، الذي أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أسري به إليه. الله أكبر, сайн дегӀ шен керахь долчуьнца дуй ма бу ас, Дауд маьждиг ма ду хӀара, АллахӀан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсина АллахӀа ша кхуза валийнера аьлла, вайга дийцина долу». Цул тӀаьхьа Ӏумар Дауд михьраб чу вахара. Цу михьраб чуьра нихаш дӀа а яьхна, ши ракаӀат маьждиг хьурмат ламаз дира цо. И йолу буьйса бусалбачу наха Акъса маьждиг нихех дӀацӀандеш яьккхира, хӀунда аьлча жаӀар динехь болчара жуьгташ езъеш лоруш меттиг и йолу дела, церан хӀуьттаренна уьш сийсазбеш, нихаш кхуьссуш бехдина хилла иза. Иштта и буьйса дӀаелира, Ӏуьйра ламаз хан тӀееара. Ӏуьйра ламаз хан тӀееача, Ӏумара, радияллаху Ӏанху, хьалха а ваьлла, бусалбачу нахе Ӏуьйра ламаз дайтира Акъса маьждиг чохь. Хьалхарчу ракаӀатехьа Сад олуш долу сурат дийшира цо. Цу сурат чохьа Дауд сужуд олуш долчу сужудан ша тӀекхаьчча, сужуд дира Ӏумара. Ткъа шозлагӀа долчу ракаӀатехьа Ал-Исра олуш долчу сурата хьалхара долу аяташ дийшира цо. Цул тӀаьхьа Ӏумара сацам бира Акъса маьждиг хьаладотта. Цу заман чохь Акъса маьждига еккъа цӀена кардаш бен ца хилла, цхьацца неӀарш йолуш. ТӀаккха и маьждиг хьаладотта ша сацам бича, КаӀб ал-Ахьбар олуш волчунех дагавелира Ӏумар, элира цо: «Цу Акъса маьждиган юккъехь Ӏуьллуш болчу, цхьана хенахь жуьгтийн къиблат хилла болчу тӀулган хьалха дер дара ша маьждиг, я цу тӀулган тӀехьа дер дара ша», — аьлла. ТӀаккха КаӀб ал-Ахьбар олуш волчо элира: «И тӀулг хьалха а буьтуша, цу тӀулган тӀехьа ахь маьждиг дича, жуьгтийн къиблат а, бусалбачу нехан къиблат а цхьаъ хир дара», — аьлла. Ӏумара элира цуьнга: «ВаллахӀи, хӀай КаӀб, жуьгтийн динега озабезам ма бе ахь, амма и тӀулг букъ тӀехьа а буьтуша, цу тӀулган хьалха дуттур ду ас маьждиг, бусулбачу нехан къиблатта деккъа цӀена царна хилийтархьама. Иштта Ӏумара и тӀулг букъа тӀехьа а буьтуша, цу тӀулган хьалха доьттира Акъса маьждиг. Ӏумара, радияллаху Ӏанху, Шам-махкахь йоккхуш йолчу цу хан чохьа бусулбачу нехан тӀеман куьйгалхойх цхьа а ца виснера Ӏумар ша волчу хьошалгӀа кхайкхаза, цхьа Абу Ӏубайдат воцург. ТӀаккха Ӏумар цецваьлла хаьттира Абу Ӏубайдате: «ХӀай Абу Ӏубайдат, массо а тӀеман куьйгалхоша шаьш долчу хьошалгӀа кхайкхина со. Хьо воцчо, ткъа хьо хӀунда вац со хьо волча хьошалгӀа кхойкхуш?» Абу Ӏубайдат элира: «ХӀай муъминнех амир, хьо сан хӀусаме веача, велхарна кхоьру со». Ӏумар элира цуьнга: «Кхайкхахьа со хьо волчу хьошалгӀа». ТӀаккха Абу Ӏубайдат элира: «ХӀай муъминнех амир, волахь со волчу хьошалгӀа». Ӏумар, радияллаху Ӏанху, вахара Абу Ӏубайдат волчу хьошалгӀа. Абу Ӏубайдат хӀусам ша чоьхьа ваьлча, цу хӀусамехь цхьа а хӀума ца гира цунна, лаьтта тесна цхьа истанга доцург. И истанга Абу Ӏубайдатан мотт бара, цуьнан гӀайба а бара, цо шен говра тӀе юьллу нуьр яра иза. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Абу Ӏубайдатан хӀусамехь лаьтта тӀе ваххиира. ТӀаккха Абу Ӏубайдата Ӏумарна хьошалла деш, дакъаделла баьпкаш а, кӀудал чохь хий а, даккхий аьтта туьхий а хьалхадиллира Ӏумарна. И сурт гича, Ӏумар велха волавелира. Элира цо: «غيرتنا الدنيا كلنا غيرك يا أبا عبيدة». ХӀай Абу Ӏубайдат, хьо воцург массо а кху дуьнено хийцина-кх тхо. ТӀаккха Абу Ӏубайдат элира: «ХӀай муъминнехан амир, ас хьоьга ала ма элира, хьо сан хӀусаме вагӀахьа, воьлхур ву аьлла». Иштта Шам-махкахь хан яьккхинчул тӀаьхьа Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Мадинате юхаваха новкъа велира. Мадинатера наха ара а бевлла, чӀогӀа сий дина, лерам бина, вазвина тӀелецира и боккха толам бохьуш вогӀуш волу Ӏумар. Ӏумар воьдуш лаьтташехьа, пайхамар маьждиг чу вахара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамаран минбаран улле дӀахӀоьттина, ши ракаӀат маьждиг хьурмат ламаз дира цо. Цул тӀаьхьа пайхамаран минбар тӀе хьалавелира иза. АллахӀан хастам бина, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават диллина, элира цо: «أيها الناس, хӀай нах, إن الله قد اصطنع عند هذه الأمة أن يحمدوه ويشكروه». АллахӀа кху умматан дика дина, кху уммате шена хастам байтарца, шена шукар дайтарца. «وقد أعز دعوتها», боккъалла а АллахӀа кху умматан кхайкхам чӀагӀ ма бина, «وجمع كلمتها», кху умматан дош гул ма дина, «وأظهر فلجها», кху умматан толам гуча а ма баьккхина, «ونصرها على الأعداء», мостагӀашна тӀехь кху умматан толам ма белла, «وشرفها ومكن لها في الأرض», кху умматан сий ма дина, латта тӀехьа иза чӀагӀ ма дина, «وأورثها بلاد المشركين وديارهم وأموالهم», кху умматан мушрикнех махкаш а, хӀусамаш а, даьхнеш а схьа ма делла. «فأحدثوا لله شكرا يزدكم». АллахӀан шукар делаш, АллахӀа и ниӀматаш совдохур ду шуна. «واحمدوه على نعمه عليكم يدمها لكم». АллахӀа шайн делла долчу ниӀматашна цунна хастам белаш, АллахӀа гуттара а латтор ду шуна и ниӀматаш. «جعلنا الله وإياكم من الشاكرين». АллахӀа шу а, тхо а шена шукар дечарех дойла, аьлла, иштта вистхилла Ӏумар минбар тӀера охьавоьссира. Цу заман чохьа Шам-махкахь Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, шен цӀийнан Халид ибн ал-Валид вуьгуша Хьимс-гӀала дӀавахара, Язид ибн Аби Суфьян Димашкъ-гӀала дӀавахара, Ӏамр ибн ал-Ӏас Фалестинехь виссира, ткъа Шурахьбил ибн Хьасанат Иордани латта тӀе дӀавахара. Димашкъ-гӀалара МуӀавият ибн Аби Суфьян Ливане вахара, цу Ливан латта тӀехьа йиссина йолу ТӀараблус олуш йолу гӀала схьаяккха. АллахӀан пурбанца и гӀала схьаяьккхира цо. Цу хан чохьа Фалестинехьа Ӏамр ибн ал-Ӏас Къайсарият олуш йолчу гӀалан го лецира, амма и гӀала схьа ца яккхалуш виссира иза. ТӀараблус олуш йолу гӀала ша схьаяьккхинчул тӀаьхьа Фалестин латта тӀехь бусулбачу нахе схьа ца яккхалуш йиссина хилла йолу Яфа олуш йолу гӀала схьаяккха веара МуӀавият ибн Аби Суфьян. Дуккха а деношкахь цу гӀалан го ша латтийначул тӀаьхьа и гӀала а АллахӀан пурбанца схьаяккхира МуӀавият ибн Аби Суфьян. Иштта бусулбачу нахе схьа ца яхалуш, бусулбачу нахана дуьхьал евлла йиссина хилла йолу гӀаланаш схьайохуш волавеллера МуӀавият ибн Аби Суфьян. Бусулба нах и белхаш деш болуша 17-гӀа хиджри шо тӀекхечира. Цу шарахь бусулбачу нахана дуьхьал Шам-махкахь керла мостагӀа гӀаьттира. ХӀинццалца румхошца бусулбачу нехан хилла долу чӀогӀа къиза, буьрса хала тӀемаш дийцира вай. Цу тӀемашкахь дуккха а бусулба нах дӀакхалхар хьехийра вай. Бусулбачу нахана тӀехӀиттина йолу халонаш а, бусулбачу нахана тӀехӀиттина долу даккхий баланаш а хьехийра вай. Амма хӀинца бусулбачу нахана дуьхьал ваьлла волу мостагӀа хӀинццалц мел хилларг дицдеш вара. ХӀинца бусулбачу нахана дуьхьал гӀаьттина волу мостагӀа румхойх вацара, я персойх вацара, я адамех вацара иза. Цу мостагӀчо дуккха а бусулба нах хӀаллакбира, иштта керист нах хӀаллакбира цу мостагӀчо. Ткъа и буьрса мостагӀа мила хилла? Цу буьрса мостагӀчо мел бусулба нах хӀаллакбина? Цу мостагӀчун дуьхьал, цу боккхачу балан дуьхьал бусулбачу наха хӀун лелийна, и шадерг а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолчу мажлисехь хуур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.